Chini Tripura hastini haino hai Tripasa bosongni khoroksa munggunang belakno actor gurung munggunang Subhajit debbarma tei Pritini kaiaipanda ni goi chini channel ni sini belakno congratulation tei kakaham seba yafaro tamni kechung belakno tongthogo tiniwo Tripura bai Tripura obahike kaijak laimani buini bosong bai kaijak yewoi tiniwo chini bosong bai chini bosong kaijak laiyoi tiniwo nukung kalaimani chung nukangke belakno kha tongthogo tei chini Tripura sorokbo jotono kha srangjak laio obahike kaijak marok nugoi tei borok kunuyo kaisa goi nukung kaham khe khlaimani bagoi chung borok ni goi chung surinai tei borok obahikeno khoronglui ba kha thansa ba obahike borok pusango yapiri sewoi khoronglui borok pusango yapiri sewoi borok life success tungmano phasingo bo chung borok ni goi chung surinai tei obahikeno borok khoronglui kaham khlaioi happy khlaioi borok laibo borok pusango akogoi tongmano ni bagoi chung borok ni bagoi haino hai kaiton thaniwo surinai Shalom, kena ya kaisa